Bonjour, je m'appelle Jean-Louis et je suis heureux aujourd'hui de vous lire l'histoire des perroquets savants. Il était une fois un homme qui adorait élever des perroquets. Un jour, il se mit en tête d'en faire les oiseaux les plus savants au monde. Il partit donc acheter 2 œufs qu'il plaça dans un endroit bien chaud et vit bientôt éclore les oisillons. Tout en leur prodiguant des soins, il leur enseignait tout ce qu'il savait en sciences et en lettres et leur jouait de la musique. À mesure qu'ils grandissaient, les perroquets apprenaient des choses de plus en plus complexes. Arrivés à l'âge adulte, ils étaient devenus de véritables puits de science, capables de reproduire les symphonies de Beethoven à la perfection ou encore de réciter les lois de la physique newtonienne et toutes sortes de formules obscures. Un jour, l'homme mourut et les 2 perroquets se retrouvèrent seuls dans la maison. Quand la famille vint pour le partage des biens, elle trouva les perroquets. Personne ne voulant s'en encombrer, on plaça la cage sur le bord de la fenêtre en ouvrant la porte. Les 2 petits savants emplumés sautillèrent jusqu'à l'arbre le plus proche. Un perroquet sauvage était perché sur l'une des branches. Ils grimpèrent le rejoindre et engagèrent la conversation. « Nous sommes des perroquets savants. Les sciences, la littérature et la musique n'ont aucun secret pour nous. » Voyant que le perroquet sauvage était très impressionné, ils continuèrent à étaler leur science, récitant des poèmes et des formules de physique. L'autre les écoutait avec admiration. Ils en savaient des choses, tandis que lui en connaissait si peu. Ils en étaient aux symphonies quand le perroquet sauvage remarqua un chat au pied de l'arbre qui commençait à escalader le tronc. Le perroquet sauvage demanda aux 2 perroquets savants : « Est-ce que vous savez voler ? » « Naturellement, la poussée de l'air est plus forte sous l'aile que sur l'aile, c'est ce qui nous permet de voler. » « Non, non, je ne vous parle pas de la théorie, je vous demande si vous savez voler. »« Non, mais c'est un détail sans importance, nous savons tellement de choses. » Le perroquet sauvage s'envola à tire-d'aile en leur criant : « Vous êtes bien savants, mais vous ne connaissez pas l'essentiel. Bonne chance !» Ainsi se termine l'histoire des perroquets savants. Et pour conclure, j'aimerais vous lire un extrait des commentaires qu'on trouve à la fin de cette histoire. Certes, le savoir est une chose importante, mais dans la vie, pour les choses essentielles, nous aurons besoin de savoir-faire, nous aurons besoin de sentir, d'expérimenter et de pratiquer. Merci de votre attention. À bientôt. Au revoir.